n ṛṛay, d acu ara d-tiniḍ? Ccna n ṛṛay, justement. Ccna n ṛṛay. La musique-agi n ṛṛay, ad wen-d-iniɣ ay atmaten, ce n'est pas une musique arabe. Ur tesɛi ara aucune relation ɣer la musique arabe n le Moyen-Orient. Tuɣac weḥd-sent, d ccna weḥd-sent, d lmizan weḥd-sent i yellan ala i tmurt n Lezzayer. Mbeɛd ṛṛay-agi zik, cnan-t Imaziɣen s tuɣac n ṛṛay. Di Cercal, di Tipaza, di Ɛin Defla, di Leqbayel n At Matta, Leṣnam, di Rrif, di Bni Znasen, di Welhaṣa, di Ccluḥ, llant tuɣac akka n ṛṛay. Mais di taggara, Aɛraben uɣalen ḥaca imeslayen yuklalen tuṣṣra. Annect-nni ur ilaq ara. Mais ma yella bɣan widak-nneɣ, inaẓuren-agi n ccna i d-qqaren ṛṛay yeǧǧa-yaɣ ɛeryan, ala netta i la ileḥḥun. Ad asen-iniɣ nekki ula d ṛṛay-nwen, d ayla-nwen, n tmurt-nwen, tjaddit. Ahat lmuziga n teqbaylit, aṭas n lmuziga i iqerben ccerq. Netta ṛṛay ur tt-iqrib ara yakk. Uɣalet ɣur-s. Nayet les archives de la maison Pathé Marconi, Ccix Ɛedda Tiyarti, Ccix Lmadani, Ccix Ɛebdelqader Buras, Ccix Ḥemmada, Ccix Muḥemmed Lɣilizani, Ccix Lǧilali n Ɛin Tadlest, Ccix Ɛebdelmula Lɛebbasi, nadit tuɣac-nsent, ad wen-id-ḥesses i layru. L'air i s-qqaren s tefransist, nekkni qqaren layru s teqbaylit. Ḥesses i layru, ɛreḍ amek ara t-id-tḥewṣeḍ, xdem-it-id s les instruments modernes, très actuels, s isefra n teqbaylit. Ha? Ad wten ṭṭbel i udrim, yerna ad rebḥen, yerna ad ṛwun, yerna ma aqbayli ad d-icetki, ad k-yini yenɣa-yi ṛṛay. Wa ad uɣalen d Aɛraben inna n lɣerb. Iwhan ad sɛun tuɣac-nneɣ. Nekkini mačči d anaẓur n ccna. Ha? Taki lɛeqliya n win yettarun d win yessefruyen ad tt-id-iniɣ uxlaṣ. Ur ẓriɣ ara dagi, walaɣ ikcem-d Cami Lbaz, Les Abranis, ma tessneḍ-t? Ah, ssneɣ-t, lliɣ nehḍer yid-s. Bɣiɣ ad ssiwleɣ, nniɣ-as lhedra-yagi. Bɣiɣ ad ssiwleɣ ɣer le plateau. Ad waliɣ, yani, est-ce que iwafeq, yani, amek yettwali. Iwafeq, inna-k walaɣ annect-agi. Acami, aẓ-d ar dagi. Acami, aslama-inek. Ça va? La, aslama. Tesliḍ-as-d i Dda Ɛebdellah, wala teṭṭfeḍ dinna akersi, tessusmeḍ. Donc, justement, twalaḍ nekkni le problème-agi, xilla i qqaren, nous sommes envahis, l'invasion n ṛṛay, n ṛṛay, n tmurt n Leqbayel, mais Dda Ɛebdellah, il nous a donné une nouvelle vision. Ur ẓriɣ acu ara s-d-tiniḍ. Ur sɛiɣ ara acu ara d-rnuɣ, yenna-t-id, d nnican. D nnican, ha? D nnican, ur sɛiɣ ara acu ara d-rnuɣ. Ɛawed akka xemsa-nni. Rni nekk nniɣ-t-id waḥed, d nnig 15 sna, niɣ 20 sna. Mi d-ibda kan ṛṛay, nnan-d acami, atan yusa-yaɣ-d ṛṛay-nni, d acu i ttxemmim. Ur nniɣ-as ad ken-id-wajhen d agla-nneɣ. Tura nekkni mi ara nettqeṣṣir akka-ini. Awal ɣer wawal akken i d ṛṛay-iw. Yak. C'est tout. Ya, laṣel-is. Laṣel-is ay s-id-ikka. Tura, iberkan-nni yellan deg Marikan, widak-nni zik-nni d-ileqṭen, leqṭen, leqṭen. Ssexdamen-ten d aklan. Nekkni ṛṛay-ayi, deg lweqt-nni iwehraniyen, xeddmen tafellaḥt. Ḥekmen-ten Iṭurkiyen, xedmen-asen lmiziriya. Cennun s tmaziɣt, tamaziɣt-nsen, lǧiha-nsen, tetteddu-d ciṭuḥ n taɛrabt, cennun f lmiziriya-nsen. Mi d-kecmen Iṛumiyen, xedmen-asen ixxamen ay d-itessen ceṭṭḥen. Ttawin-d wiyak iteddun did-sen, cennun dinna, din i tebda ɛellen-as lwesx i ṛṛay deg tmeslayt. Ma la deg ufeṣṣel, ma la deg lmusiqa, ma la deg les modes, d win i d ṣṣeḥ kter n teqbaylit. Zemreɣ ad t-id-iniɣ, ad t-id-développiɣ akk akken ihwa. Nṭerḍeq-d ɣer yiwen wawal. Amek i d-tufa tamurt n Leqbayel? Ma d-tafeḍ akka udmawen xram-igi, cukkeɣ même ttqeṣṣar, mačči kif kif akked yimɣaren yettilin, ijaḥen di lɣerba, ula ma d imɣaren n zik. Ufiɣ tamurt n Leqbayel tuɣ-itt tawla. Tuɣ-itt tawla, xilla usirem i sen-iruḥen. Iruḥ-asen asirem amezwaru, mi d-newwi lḥuriya. Wis tnayen, mi d-usan les partis politiques. Wis tlata, les intellectuels. Ɛla ḥsab akken i ẓriɣ, nekk ɣur akken i ttmenniɣ, llant leḥwayeǧ mazal-ihent cuddent, mazal-ihent lhant. Umbeṣṣeḥ yella yiwen uḥaǧiǧ i d-iḍewwren fell-aneɣ, am akken isefcel-aɣ cwiya. Umbeṣṣeḥ ur tettɛeṭṭil ara, akken ɛla ḥsab akken i ttwalaɣ, ad teqqel xir n zik. Mi ara d-neqqel xir n zik, ur neẓri ara d acu i d zik, ilaq ad d-nini d acu i d zik. Axaṭer ɛla ḥsab akka, mi ara nettmuqul, tura xir n zik. Nesɛa tilifun, nesɛa les télévisions, nesɛa, llan waman n uxxam, tella trisiti, xaṭer zik nesɛa lkanun, ur nesɛi ara cmini, mital. Nesruɣa, nettɛedda lɛafiya s ibaluṣen. Qrib i nedder ɣer lweqt-nni, neggan deg lqaɛa. Nɛedda deg yiwen lweqt iṣɛeb lemmi dayen. Nekkni iwḥa-yi Rebbi, yeɛni, akan ur neǧhid ara, akan idles-nneɣ ur yeǧhid ara, akan tameslayt-nneɣ ur teǧhid ara, taqbaylit akken i t-id-nenna zgelli, tilaq lmexlaq, tilaq dderwic. Tawla i ɣ-yuɣen, ad ters weḥd-s. Ur tettrus ara, ḥaca ma tusa-d lehna. Azger ad yeɛqel gma-s, ḥaca ma nemmiɛqal, tura ma neffeɣ deg ubrid. Ad ig Rebbi d aytmaten d leɛmum, yiwen ma imuqel-ik-id berdan, asen d acu i yebɣa wayini. Zik, ur neẓri ara tura. Faux kabyle, vrai kabyle, faux barrage, vrai barrage, et cetera, et cetera. On a tendance à trop oublier ce que nous avons vécu. Moi, je trouve que les Algériens, d'une façon générale, ils ont un courage extraordinaire. N'importe quel peuple, n'importe quel pays qui aurait vécu le drame que nous avons vécu, il serait transformé en hôpital psychiatrique. Et ce qu'elle a vécu, la Kabylie, c'est unique dans les annales. Pendant pratiquement 3-4 ans sans police, ça n'existe nulle part. C'est que tout de même, il n'en demeure pas moins une certaine dignité taqbaylit. Akken tt-id-nenna zgelli, nnif, tirrugza, et cetera, et cetera. Mais on a tendance, on a attrapé un virus occidental à rendre tout négatif. Ad ntettu ad nettɛeyyiḍ. Zik, yiwen akken icu uɣrum annect-at, d sin ifessasen, neqqar-d lḥemdullah. Tura nettaf-d restaurant lmicwi, akken i s-nṛebba. Bɣiɣ ad d-tiniḍ, en quelques mots kan akka, simple, walaɣ-k temmeslayeḍ-d ɣef la génération mutante, u tketbeḍ-d taktabt, bɣiɣ ass-agi ad tt-id-tiniḍ, yani, sincèrement, parce que aql-aɣ ilaq ad nwali, yani, lɛib-nneɣ, ilaq ad t-nwali, ilaq ad t-id-nesken, xaṭer akken qqaren nek, le mal, ce n'est pas d'avoir tel ou tel défaut, le mal, c'est de ne pas se rendre compte. Ah, absolument. Ouais. La génération mutante. Il faut garder l'espoir et que vous subissez ce que nous avons pas fait. Nous, notre génération, nous avons failli. Nous n'avons pas fait notre devoir. Nous leur avons laissé un pays en péril, livré à tous les dangers. Nous ne sommes pas au rendez-vous du nouvel ordre mondial. Les vrais coupables, c'est nous, les gens de ma génération qui ont aujourd'hui entre 45 ans, 50 ans à 65 ans. Ceux-là, l'histoire les jugera. Ils ont failli, qu'ils soient au pouvoir, qu'ils soient dans l'opposition, qu'ils soient intellectuels. L'histoire les jugera. Yettekki Dda Ɛebdellah? Xaṭi. Donc, Dda Ɛebdellah, bɣiɣ kan ad yini awal-agi bac xaṭer tfuk nnuba. Acu ara k-tini, acu n wawal i asen-tiniḍ i yilmeẓyen-nneɣ? Ad asen-iniɣ, ad tixrem i la drogue, d lkif, d ccrab, mulac atan la tleḥḥum ɣer nnger. Mulac atan la tleḥḥum ɣer nnger, mulac atan la tleḥḥum ɣer nnger. Mi ɣriɣ deg journal, ma afeɣ 200 n yimdanen ɛellqen iman-nsen d ilmeẓyen, tagi leɛmer teḍri ɣur-neɣ ula di lweqt n listiɛmar. Wagi d nnger daɣen, iwumi imdanen ur ttxemmimen ara fell-as ass-a. Tixret, tixret i wayen akk i tt-saken i twaɣit. Ad k-yeɛfu Rebbi a Dda Ɛebdellah.